Annette Espino, Wilfrido Vergara, Margaret Licauros, at Jennifer Sablan Ico. At para karing kaladwada di Florencio at Casimira Tolentino, Vidal Bantug, Eduardo Asuncion, Lourdes Serrano, at ding sablang kaladwa kim purgatorio. Talakad tapo nginit magkanta tamong dalit a pamuklat. King lagyunan ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kay kayo. At kaya ka antimurin. Manalangin tamo, ban laluyang maging banal, ing kaya katang pamagmasusi, king panawuning Kwaresma. O Diyos ning biye at igpa ning pakalulu, pag nasan mong maging malaya ring sabla mong tawan at mibiyebye anting banal mong balayan. Kaniting panahon ning Kwaresma, ipanalangin mi keka. Kalagan mo kami king buklod ning maymut ming nasa, king dangalan at upaya, king pibandyan at kuswelo. Ipayabot mong bibiyebye kami, king biyening anak mo, king pamanyuyu karing kaparaming tao, at king pami parangal keka, o Diyos mi. Ilinganadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyet mag-ari kambemo at ting banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lukluk tamo po't makiramdam karing amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, ginlibro ng propeta Joel. O ning ang eni nga naning Ginoo, sumisi kayo at magbalik loob king mabilog yung puso, at kaya bening pamag-ayuno, kaya kayo ampong lungkot, at gabakan din puso yo, at aliwa ing imalan nyo. Magbalik kayo king Ginoong kaya kon Diyos, maganak kaya at mitmuyang lunos, mapibaba tayo at tutuparan na yung sablang pangako na. Manatili ang mamatawad kapilanman at eyabyasang mamarusa. Siguro, ang Ginong kay kon Diyos, mikadwan niya loob, at kaya benindakal, apupol, imbendisyon na, kaya kayo ibiyena. Kanita iyayin ko king Ginoo, alak ang pambinutil. Tsupan niyo in trompeta, kimbabaw ning bundok ng Sion. Iutos yu impamag-ayuno, at maus kayong pulong. Tipunan niyo at miyabe-abe, ring memalen, isadyala para kimbanal a kapulungan. Makatwa kay kayo lang ausan, anak, kay kayo lang tipunan,
pati na rin susulong abingot. Agyan din ba yung miyasawa lakwanda imbalera at sukat indatang la. Dimpari king ginususuyo kimpilitanan ng altar at nimpasbol ng templo. Pabrel tumangis at manalangin. Gino, malunos ka king kakambalen, mo ipaintulot, inisultuan da kami at kailan, ring alwan bansa, king kapamilitaning karyalang, pamagsalita. Nuya ka rin in kaya kon Diyos, kaibat in ginupakit siyang masabal, king bansa na, at karing may malen na, malunos siya. Ing amano ng Ginoo. Salamat kin Diyos. Malunos ka kanako o Ginoo, uling mi kasala ko. Malunos ka kanako, O Ginoo, uling mi kasala ko. O Diyos ko, malunos ka kanako, uling alang kupas inlugod mo, uling maragul alunos mo, wasan mo lang kakong kasalanan, linisan mo insablang kakong karinatan, at patawaran mo ang kakong kasalanan. Malunos ka kanako, O Ginoo, uling mi kasala ko. Balo ko lang kakong kakulangan, at din kakong kasalanan, parati lang at tsoking kakong kaisipan. Mi kasala ko laban keka, bukod mo keka ko mi kasala. Dapat kong itang mayap king arapan mo, inya matuyid ing atulan mo ko. Malunos ka kanako, O Ginoo, uling mi kasala ko. Gawan meng malinis in puso ko, O Diyos ko, ibayo me impilubluban ko, at katapatan ibiyemo ka ko. Emo ko tatabi king kekang arapan, lalako ka ko, in espiritu mong banal. Malunos ka kanako, O Ginoo, uling mi kasala ko. Ibalik me ka ko itang tulang bunga na ning pamagligtas mo, at gawan mo kong mapaminto, king sablang kaburian mo, O Ginoo. Sopan mo kong magsalita, at idilalit ko, ing kapurian keka. Malunos ka kanako, O Ginoo, uling mi kasala ko. Pamamasang iba't kinkadwa ng sulat San Pablo, Karintao, Korinto. Kapatad, atyo kami keti bilang pekakatawan ng Kristo. Ing Diyos, hiya na mismo ing mamaus ke kayo, king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundo kayo king Diyos. Eya mi kasala Kristo dapat alang-alang king ke katamong ikakayap, tinuring neng makasalanan ng Diyos, ban kayabe na maging banal tamo arap ng Diyos king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ng Diyos, ipakisabi ming mayap ke kayo king eyo sa payalan kabaldugan, ing grasya tinggap yu keya, uling ing Diyos sasabihan na, pekiramdaman da ka king oras akarapat dapat ka na ako, so panda ka, king Aldo, ning kaligtasan. Makiramdam kayo, nyeni na ing oras akarapat dapat, nyeni na ing Aldo, ning kaligtasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Parangalantaya po ing maya pabalita. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus. Gawan meng malinising puso ko, O Diyos ko. Ibalik me kako itang tulang bunga na ning pamagligtas mo. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka.
Kaluguran kong kapatad, ingginuman at iliya ke kayo. At keko ang timurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. King panahon na ito, Jesus nga na karingkeyang alagad. Ingatan yung eyo pagparangalan arap ning balen, ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayawos lapansin ke kayo ring tao. Uling nung makanyan, ala kayong paninayan pangablas, king igpayong at tsubanwa. Inya nung maglimus kayo, king taong pakakalulo, eyo na panyabyan pa. Makanyan ing daraptanda ring hipokrita, karing sinagoga at karing dalan. Daraptanda iti balang tanggap kapurian karing tao. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo, tinggap dana ke tipa ing karelang ablas. Nung maglimus kayo, daptan nyo itasanang enabalu ang giyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablasanan na kayo kanita, ning igpayong at tsubanwa, amanakit king daraptan yu, king makalihim. Nung manalangin kayo, eulapakyapusan ding hipokrita, maburilang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing sulok dalan, ban kanita pakit lamu karing tao. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo, tinggap da na ke tipa, ing ablas da. Nung manalangin kayo, munta kayo karing kwartuyo. Isaraye ing pasbul at manalangin kayo king igpayong mayayakit. Ing igpayo king lihim manakit, king ke kayong daraptan, ablasanan na kayo. Eula pakyapusan ding hipokrita neng mag-ayuno kayo. Papakit da ing makalunos na itsura, ban kanita, abalo da ring tao, king mag-ayuno la. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo, tinggap da na ke tipa, ing karelang ablas. Manimu kayo at manyukle neng mag-ayuno kayo, ban kanita, era abalo ring tao, king mag-ayuno kayo. Nune, ingigpayo king lihim manakit at ingigpayong manakit king ke kayong daraptan, ablasanan na kayo. Ing mayap abalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Kapamilatanan niting misa at kapamilatanan ning rito ning pamangus ko sabu karing kay katamong kanuan, umpisan tayo ing abe-abe tamong pamaglakbe kaniting panahuna ning Kwaresma. Bilang pamagsadya, king pamanyubli ng mebye ning Ginoo. Bigunam tamo po king metong ng kabaldugan ning Miyerkules de Ceniza. Anak tapamong mga lati, tiruda na din kay katamong pengari, ing kailangan tamong maging good boy o kaya good girl. Dapat maging tamong mayap at maganakang anak. Iwasan tamo ing maging bad boy o ing maging bad girl. Inya, ngara, dapat makiramdam ka ampon mamintu karing kekang pengari. Dapat eka makipate karing kekang kapatad, pisan ampon kakyalong. Eka makitumbukan, eka makigunutan, eka magbuli. Emo mo naman kukwanan ing ekeka, uling pamanako ito. Dapat, eka masya sa buntok, potang patudturan da kang aldo, matudtud kang manyaman.
Keng eskwela, parati kang makiramdam keng teacher. Manigaral kang masalese. Maging honest ka. Eka mangopya, eka mangodigo. Dapat, uling magaral kang masalese, panekang matas a grades. Eka manikwang palakul o line of 7. Dapat, panekang manikwang line of 9 kareng grades mo. King kang report card. Dahil nga tsuka keng pisamban, eka malikot, eka mamiyalong, makiramdam kang masalese, keng pari. Potang maging bad boy ka o bad girl, muaya kay Papa Jesus, mabarug ka kang papagad, agad tayo rugong pamatakot nga pong Ginoo, kareng anak tamo. Inya, tatakot la king Diyos. Dapat, nga tamo, well-behaved ka. Kulang na mo, sabihan kaya katamo, be perfect. Pagpilitan mong maging perfecto, bibiye kang malinis, at alang bahid dungis at kapintasan. Masanting naman ito, uling mabibiyasa tamong magkapilit, maging mayap, at manatiling mayap. Oneng ing problema, potang tutuanan na, atin talagang puntong may natamo. Ulining kakatamong kainan ng ting tao, ating penandit, agagawa tang matsura. Gagawa tamong marok, mikakasala tamo, maging bad boy, maging bad girl. Uli na nito, kailangan tamong tanggapan ing etamo perpekto at atin tamong depekto. Etamo pa na malinis, mikakadungis tamo naman, mikakamancha. At ating dake ning kekatamong pangatao, amaging marok at mikakasala. Kalugran kong kapatad, oyan ing gagawan tamo ngening Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Kapamilatanan ning rito ning pamangus ko sabu, karing kekatamong kanuan, king mipnong tepangan at kapakumbaban, aminan tamo, tatanggapan tamo, arapan ning Diyos at ning kaparatamong tao, ing atin tamong panga bad boy, atin tamong panga bad girl. Tao tamong mayna, tao tamong magkamali, magkulang, mikakasala, papalpak. Aminan tamo kapamilatanan ni tingrito ning pamangus ko sabu, ing etamo perpekto. Tatanggapan tamo kinganting tao, dakal tamo kakulangan. At akuan tamo, ing palpikasala tamo. Inya nga tamong manalangin, kalupa na ning salmista, malunos ka kanako o Ginoo, uling mikasala ko. Dapat, ang giyang palpikasala tamo, kaluguran na katapamurin ning apong Ginoo. Inya, deng abung kukuskus tamo, kareng kekatang kanuan, atin lang tatak ning krus. Tanda ning tapat at wagas ng lugod, ning apong Ginoo kekatamo, kekatamong anak ng makasalanan. Ban, lalo tamong akilala ing palpikasala tamo, nga naning ebanghelyo, kailangan tamong manalangin taimtim, makipagtapatan kingapong Ginoo. At neng manalangin tamo, adwan tamo ing grasyang akit tala ding kaya katamong sarili,
nung makanano na lang akakit ning apong Ginoo. When we pray, we ask for the grace to see ourselves the way God sees us. At potang akakitala din kay katang sarili, agpangking panlalawi ning apong Ginoo, akakitamong tune nung nino itamo. Makasalanan, dapot atin mo namang kayapan. Inyapin ay alaktamo, ing agyutamong gawang mayap, at agyutamong magpakakayap, agyutamong manatiling mayap. Banlalong sumulong ing kay katang kayapan, libutad din kay katang kasalanan, agkatana katamo ning ebanghelyong magsakripisyo, mag-ayuno, painggulot king sarili, gulutan ing bisyo at kapritsyo, bata mong makapakibat king pamangailangan ding kaparatang tao. At potang manalangin tamong malalaman, ababalo tamo, ingke katamong agawa, agyuta pa lang magmalasakit, magmasabal, sumaw, karing kaparatang tao, lalong-lalo na, detang alang-ala at pakakalulong dili. King makanya na paralan, gagawa tamong dapat kapaglarinan, karing kaya katamong kasalanan. Kaluguran kong kapatad, oyan inggagawan tamo, kaniting umpisana ning panahuna ning Koresma. Kapamilatana ning pamanguskusabu karing kanwan tamo, aminan tamo at tatanggapan ing makasalanan tamo. At sasabihan tamo king hapong Ginoo at king metong at metong makasalanan ko, patawaran niyo ko. Balo ko bistaman makasalanan ko, kaluguran mo ko, o Ginoo. At saupan mo kong gawang dapat kapaglarinan, karing kasalanan ko. Saupan mo kong bumawi, karing kamalian ko. Kapamilatanan ning pamagmalasakit, karing kapara kong tao. Kapatad, oyan sana ing daptan tamo, kaya kabana niting 40 aldo ning pamanalangin, pamagsakripisyo, at pamagmalasakit. Banketa, anting metong abalayan, abeyabe tamong magbalik alug king Diyos. At king pamagbalik tamulog king Diyos, siguradong ditak-ditak ibayo na katamo, at talakad tamo iba't karing katang pamikasala, kayabe ng Kristo, potang subliyang mebye. Ngeni gampanan tamo ing pamamendisyon at ing pamanguskus king abu. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, adwan tamo king igpa, ing bendisyonana iting abu, agamitan tamo anting tanda ning kakatamong kapanisyan. O Ginoo, bendisyonan mo ining abu, king kapamilatana, papakit mo ing alikabok kami. Patawaran mo la ring kay kaming kasalanan, at papanatilyan mo kaming tapat king diwa ning Kwaresma. Uling emula buring mate ring palpikasala, nune mielang kayagum ning sinubling mebye Kristo, amag-ari kambemu, manggaman king alang-angga. Amen.
talakad tapo. Kaluguran kong kapatad, king balang panahon, kailangan tang manalangin, dapot lalong-lalo na kaniting panahuning pamagsadya, king pamanyubling mebye. Ingipakibat tamo king balang kaidwanan, Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Ulitan tayo po. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Para king balayang Kristiyanong makalaganap, mabilog ayato. Banlaluyang numabang king balang amanong, manibatan king asbuk ning Ginoo. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Para king kapayapan ning metoyato. Bang maganap karing aldoreti, ing kausopan at kaligtasan, ay iba't king Diyos, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Para karing makasalanan at malilili king dalan, bang magbalik lalob kaniting panahon, ning kapatawaran, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Para kaya katamong makatipon kaniting kapag masusyan, ban milako lubos karing puso tamo, ing sablang kasalanan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. King katahimikan, mi papanalangin tamo para karing kaya katamong sariling kapagnasan. Panalangin ta muna maning kapasalamatan at kaedwanan ding sablang sasaw pat magmasabal king kay katamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan di Kate, Ann, Aurora Salas, ing pamilyang Gutierrez, ding miyasawang Nonong at Biring Manaloto at ding karelang pamilya. Ipagkalog na sa aning Ginoo ing masapitdang kaedwanan di Ernesto at Neneong at i Randy Bautista at ing kayang pamilya. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng Ginoo, tingagang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Epipania Lauk, Dolores Velasco, Garen Madrigal, Perry Deirit, Leo Asuncion, Remedios Mangulabnan, Benigno Galang, Diosdado Guevara, Margarita Balingit, Marget Licaros, Anet Espino, Wilfrido Vergara, Jennifer Zablan Ico, i Aurora Bautista, ampon i Renato Etok Lobo. Yulino sana king kayarian ng maligaya, hanggang kapatid tamong mayamo na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Florencio at Casimira Tolentino, Vidal Bantug, Eduardo Asuncion, Lourdes Serrano, Pedro Lauk, ampon i Melchor Flores, at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, ausan mo kami king pamanisi at pamibayong biye. Owig paming mayupaya, ipaintulot mong makapagbalik yang mitmong kapanaligan keka ing balayan mo at sumuyo yang mitmong kalinisan na puso, iti yang adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Alam ning panahon, ning bayong kasugan, alam namin kaligtasan. Alam ning
Talakad tapo. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako, tingkay kayong dawon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning Ginoo iting daon karing gamat mo. King ikapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kay katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O tapat at malugod na Diyos, kareting ay nadaralami, arapan mo, pakiabemi ing kabilugan ming kapag nasan sumisi, at gawang dapat kapaglarinan, at makapagbayo keka, at karing kaparaming tao. Dapot balumi ing alakeng sikanan nung alaka. Ipaintulot mong ing sakripisyo ning kekang anak, alilanang sikanan ing kekaming kainan, ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat keka at karing kaparaming tao. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kekayo, At keka antimo rin. yat nayo ring pusuyo. Makayat na no King Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. King ke kaming kapibabatan, king kasakitan, sasaupan mo kaming mikatetagan sumupil, king ke kaming kayungyungan. King pamakitulad mi, king kaluguran mong anak, amig pakasakit para ke kami. Ikakatula mo ing kapibabatan mi, at parangalan mo ing kayapan mi. Kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kaniti. Iti iya ing kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inuking kekang krus at pamaniubling niya, Iniangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganapia king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula ring anak mong di Florencio, Casimira, Vidal, Eduardo, Lourdes, Melchor, Ampon y Pedro, at ding baldang kaladwo. Ay naus mong meko ketiking yato. Ang tiningking binyag metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pang kapatad, apepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mengayang nabye. Tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Kabang magbalik tamulub kingig pa, yan naman, masaya na katamong tatanggapan at yampang na ingkayang kapatawaran. Kaya abe-abe tamong yaning manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan yang babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan. Lunelawan mo ing kasalpantayana na ning kekang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kay kayo. At keka anti mo rin. At ngayon masayata ang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay kayo man po, peace be with you. Kapayapan po kekongan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaws magisulu, king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas ngayon amano mo, kumayat na ako. Katawan ng Kristo. Amen.